Tahukah Anda obat hipertensi apa yang tidak disarankan untuk orang batuk? Jawabannya adalah obat antihipertensi golongan ACI. Contohnya adalah captopril. Kenapa? Karena golongan ACI bisa meningkatkan bradikinin. Bradikinin ini bisa menurunkan tekanan darah, tapi juga bisa membuat efek samping batuk kering. Tapi efek yang persisten hanya terjadi pada 20% orang saja.